Bisakah kamu menebak siapa aku? Aku adalah hewan berkaki empat yang sering dipelihara oleh manusia untuk diambil manfaatnya. Aku dikenal sebagai hewan yang bisa hidup di berbagai tempat, mulai dari pegunungan hingga padang rumput. Susuku sering diolah menjadi keju, yogurt, dan berbagai produk olahan lainnya. Aku memiliki janggut kecil dan tanduk melengkung di kepalaku. Aku sering disebut dalam berbagai cerita rakyat dan dianggap sebagai simbol ketekunan serta kecerdasan. Aku adalah kambing. Jadi,